je sigurno spremila hranu u frižider. Luna, ima onog ljutog gumaka od tvoje mame. Nisi mu one kako bi bilo ljutog gumaka. Nema ga. Ja, Luna, kakva kućerina, Luna, tu živiš. Ovdje živi, Lune. Luna, ti si? Mama! Luna? Luna, kako si? Dobro sam ti. Da? I reci mi, kako je bilo u školi? Dobro, sve dobro. Da. Da? Joj, mama, bi li mi mogla donijeti moje papuče koje su mi ostale u sobi? Luna, ti si bosa. Ne, da. Da, bosa si. Joj, dobro, jesam. Slušaj, ispričat ću ti. Išla sam pješke i onda se stvorila lokva. I nije mi bila namjera, stala sam u blato i zaprljala tenisice. Čekaj, išla si bosa skroz do nuda? Ne, mama, što ti je? Ne, otkud ti to? Ne. Ovdje sam skinula tenisice da ne uprljam pod. Dobro. Ali, možeš li mi, molim te, donijeti moje papuče, mama? Joj, Luna, idi si sama po njih. Ne. Gle, mama, pod je hladan. I mogu dobiti gripu i onda neću moći u školu, a ti to ne želiš. Kćeri moja, dobro. U redu, idem donijet ću ih. Da, mama. Brzo, ajde, tiš se. Idemo. Ajde, Simon. Ne, evo je, trči, dođi, sakri se, tu, ajde. Brzo. Cipale. Što radiš, Luna? Upravo sam pospremila tenisice jer ću se tako sjetiti da ih sutra moram oprati. Dobro, evo. Tu su, obuj. Hvala, mama. Molim. Da. Znaš, baš mi je danas palo na pamet da nisam dugo jela već nešto slatko. Da? Da. Želiš? Da. Dobro. Molim te. A što želiš? U frižideru ima voća? Da. Onda voće sa šlagom. Sa šlagom? Da, sa šlagom. Soka ima? Naravno da ima. Da, a ima još složenca? Joj, stvarno je bio fin. Mama, imaš čili u prahu? Naravno. Dobro, čili u prahu bi bio super. Dobro, čili u prahu. Luna, jesi li dobro? Da, dobro sam. Zatvorila sam vrata jer je ulazilo previše zraka i mogli bi uloviti gripu i razboljiti se. Tu će ti biti udobno. Sviđa ti se? Da, sviđa mi se. U svakom slučaju neću se dugo zadržati, Luna. Ostani ti koliko god treba, a ja ću se pobrinuti za sve. Luna, ovdje ima puno ljudi i ne želim da te otkriju. Prekorit će te. Ne, ti ne brini. Dobro, mislim da ću sutra ići u hotel. Ne, nikakav hotel. Ti ostaješ ovdje. Osim toga, treba mi neko poznato lice, a tu ćeš biti na sigurnom. Vidi, ovdje imaš kauč i plahte, prašnjave, ali istrešćemo ih. Luna, hvala ti na svemu što činiš za mene, stvarno. Ti bi učinio isto za mene, Simon. Iskreno, ne bi baš potezao Argentinu zbog tebe. Jako mi je drago što si tu. Dobro, idem sad. Dobro.